siseh, hika hmun ah ra khomi u le nau nu le pa nan dihlak cungah kaa lawm tuk. A sunglawi taktak. Nihin Germany ram i ummi Lai miphun hna nih hi bantuk i kan i hmuh kan i ton khomi hi kan ṭhannak kar khat kan hlannak a si. Tikah hin zeidang min i ton si loin Bawipa min i kan i ton fawn tik hna hin kaa lawm tuk i September thla hi a hlei khun in ka caah hin a sullam a ngei tukmi a sunglawi tukmi thla a si. Pakhat cu atu i ka umnak NCC a Khrihfabu a chuah thla a si. Kum 16 a tlin kum a si. Cu pinah innchungkhar khar kong a phun tampi aa cawhmi um i September thla hi cu a sullam a ngei tukmi a si tikah hin hi thla i hi thil kan vun ton tik hin kan nunnak i sullam a ngei ciami ah khan sullam pakhat a vun chaptu thil khi a si. Kaa lawm taktak. Cun September thla hi thla a uarmi phun nih an uar taktakmi thla a si. September, October, November, December ti si. Bar pali aa thawkmi thla a si ti si an vun uar tuk fawn i hi thla te hi sullam a ngeimi thla te a si hrimhrim i hi thla thengtheng te hi hika i ram i ummi Bawipa nih a rak chiahmi Lai miphun hna i kan i ton voikhatnak ti ko si ti GCCF ti kan i ton hmasa biknak a si ko tikah hin sullam ngei hrimhrim lai i atu i kan i tonnak hi a voikhatnak a si bantukin ti a hramthawk a si bantukin a pehzultu zong hi um hrimhrim lai timi hi ruahchannak ka ngei i cucu pehzulh khawhnak ding ahcun kan dihlak a hlei khun in hin hika a ṭhumi kan cungah hin a hngat tuk a hngat taktakmi a si ti kha ka thinlung ah um ngaimi a si. Kan tlangtar hi a ṭha taktak. Tho tuah, mi bangin tlang tuah ti si. Tho tuah ti cu Sia Peter nih a kan chim. A ṭhu komi kha chimmi bia a si. Hika mi Laimi hna thinlung ah hi bia a chuah tikah hin GCCF timi kha tu cu CCFG ti si a chim zong ka vun i har bai CCF CF ti hna kan theih ka mu tu zing kha i Cun hika i kan hmuh bal lomi hi bantuk i stage cungpi kan vun um tik zong khan kan ning ṭih pah bantuk kan chimmi te hna zong kha vun i palh pah. Cheukhat cu vun dir bak i hei i hlawlen kei hmanh ahcun stage ka vun dir bak hin ka thinlung khi a vun cawl tuk i hlasa si lio si lo la pa zong vun song ve ti hla phun kha hra vun sak ti phun khi lungthin te khi a chuak ngai. Asinain zeitu ah aa zul lo kho lomi kha si khi bantuk hin hmunhma te cu CCF CC ti phun kha ka vun theih ti na ka au te lai ka ti kan i palh. Hi min te kan i tonnak cu atu kha a vui khatnak kha a si tikah hin a caan a cu ta khin cun Bawipa nih a khiahmi a caan a cu ta khin thil te khi tlam a hung tling timi zong kha ka hei hmuh i hi caan theng te tho tuah timi bia tho tuah ti cu sawm sawsawh khi a si lo. Tho tuah kan ti si cun a men kha si ko. Ni bang tlang tuah ti cu a men kha si ko. I tuah hrimhrim ding tinak kha si. Nawlngaih kan herh cang tinak kha si. Sawmnak sawsawh cu a si lo. Tho tuah ni bang tlang tuah ti kha sia ruang le sia sia Peter nih sia tampi an kan chim tikah hika hin kei zong ka vun tawi ṭhan cang lai i a si cangmi chungah a chimmi kha si. Ni bangin a tlang kho ding nan si cang caah tho tuah u ti kha si. A luan ciami kum 12 a rak tolhmi thil zong sullam ngei in a rak tolhmi thil kha si. Nihin ah hin cun thawh bak i ni bangin tlang dingin kan sining a rak si cang tikah khan hihi Germany um Laimi hna nan sining a si cang caah hin tho tuah u timi chim kan sining kha a si tiah ka thinlung a um ngaimi khi a si. Nihin Germany ram i ummi maw ramdang a ummi Laimi a hleikhun in kan innchungkhar khar cio nih bia kan halmi kan phanmi cu ramdang kan um tikah hin kan tlau te lai maw ti si. Mifim deuh, mithiam deuh bochanmi hna sayate kan pale an tikah kan hal hna, kan tlau te lai maw ti kha si ko. I ka pi thong ka theih tikah hin ka kei zong ka thinlung hi a rak cawl ngai ve. Kan tlau te lai maw? Hihi pei kan phan tukmi a si ko rua hi ti kha ka thinlung a rak suk ngai. Kha a si ahcun nihin ka innchungkhar kha hi zeidah lo? Nihin kan Khrihfabu kan sining hi zeidah lo? Lai miphun kan cawlcangh ning hi zeidah lo? Ti kha zoh a si cang. Cucu chikkhat te biaruah kan duh hna. Kan tlau te lai maw timi hi? Kan tlau lai lo a timi. Kan tlau ko lai timi. Si. ruahnak kha aa dang cio te. Zeitlau ti kha a si taktak ti zeitlau ti kha a si cu mu kan ti si cun kanmah kha si ko ti kan thlau ding hi kanmah kha kan si ṭihnung ngai cu kanmah thlau cu kei thil thlau man ka fah sak taktak fangkhat thlau zong lung a fah khawh ning ngaihchiat khawh ning kan unu pakhat a min chim lai lo fanga thlau ya ngaih a chia tuk fanga nih cu arti cu tom nga pe cawk khawh cu ti min cu chim lai lo Tu lawng chim lai ma chim lai lo. A hmuh ṭhan. A hmuh ṭhan ko. Ka thil thlau te khi a fak ngai cu a bau tuk. Cucu i kanmah tlau cu zeitluk in dah a fak hnga ti ka ruah hin ka celh bak ve lo. Asinain atu ka sining kaa zoh ahhin khakha nangmah na ruahnak a si ve lai, ka ruahnak a si ve lai. Ka innchungkhar kha ka zoh. JC le Laura khi na ka cun an phanh bak lai hmanh an phanh ti lo. Pi le pu an rak tlawng lai hmanh an chim ti bak hna lo. Ziah nan chim lo ti tikah hi ka lei hi na ti kho lo ti si ko. Ka lei nih na chim kho lo ti si. Keimah nih cun ka thiam ko lai, ka lei nih thiam lo ti si. Ah, kan nih chung hi kan tlau cang ko tiah ka ti. Cu holh kan thiam ti lo tik cun pi le pu he zong kan i contact ko ti lo. Dawtnak hri zong aa sau thiam ti lo. E, sia cun kan nih chung hi kan tlau. Holh ah kan tlau cang. Pi le pu tlaihchannak kong kan tlau cang. Ni le cang aa hlat tuk cang. Chungkhat cingla rualchan aa hlat tuk cang. Tikah a huappi hin ti, a huappi hin tlau lo kan duh tuk ruang hin maw kan tlau lai lo kan ti hnga asiloah tlau lo kan ṭih tuk ruang maw kan tlau lai lo kan ti hnga maw kan timi ah khan kan holh aa tel ti tu kha holh pakhat te khan hi nak nih kan thlau thluahmah holh aa tel nunphung aa tel zumhnak aa tel ti kan sining dihlak pi kha a huap dih ko cu. Kha tikah khan hihi ruah pei herh tuk tak ca hin pei an rak i hal lengmang mi si ti kha ka ruat ngai. Si ah zeitik ah dah kan tlau lai ti tu khi pei phan a um chinchin hi ka ti. Tuan ah kan tlau lai maw, hnu ah kan tlau lai maw, asiloah kan tlau lai lo maw timi kha Keimah Pathian nih a ka zaangfah i fanu fapa te kan vun ngeih i innchungkhar i ti khawh van sak kha thil te kha ka rak ruat ka hna rak ka doh ve cang. Cucaah cung pei hin ah hin hika i ummi kan pa le hin kan hruaitu nih hin hi bantuk tonnak hi an kan tuahpiak hi a si lai hi ti kha ka thinlung ah a hung chuak ngai. Tu Aaron nih a halmi kha a si. Kan tlau lai ma ti tikah zeidah kan thlau lai? Kan nunphung kan sining dihlak kha maw a si ma kan zumhnak a tlau lai ti zong kan phang. Kha bantuk i tlaihchannak tete kan sining vialte kha a tlau lai ti kha kan phang. I tlau hlah seh timi kha kan duh fawn tikah tuah awk tete kha cu a herh ve. I cucaah cun nihin ah hin kan tlau lonak hnga dingah cucu phunkhat tein maw phunkhat tein vun lak i kei nihin ni ah chim ka duhmi cu si kan tlau lo nak hnga ca ding ah hin tho tuah ni bang tlang tuah si tiah hika hin kan pale nih an kan hruai i Laimi hna i tong hna usih ti an kan tonpi mi a si. Tikah ni bang in kan tlan tikah hin zei sining in zei sining in dah kan tlan lai? Laimi sining in maw, zumtu sining in maw, silole Germany rammi sining in maw, zeitin timi kha a um ṭhan. Tikah atu Lai miphun kan i ton tikah hin tho tuah ni bang tlang tuah tiah kan i sawm ṭhan tik hna hin ti nawl kan i pek ṭhan tik hna hin Laimi Lai miphun sining zong in tang usih, zumtu sining zong in tang usih timi kha kan i tinhmi kha a si tikah hin kan i tonnak hna hi a si. Hi kan i ton khawhnak hi keimah pumpak cun kaa lawm taktak i rian chiahtak in chungkhar chiahtak in thatho lo lungtho lo in rami zong kan um ko lai. Serem lo in ti thaba in rami tampi kan um lai. Asinain a sawsawh a si hrimhrim lai lo i nihin ni ah hin kan siapi ca ruah lo pin kan sin a rak phan kho aa tel khomi zong hi Pathian lamhruainak a si i thla kan campiakmi thluachuah a kan halpiakmi Germany ram ah sia ruang a phanmi zong hi kan thluachuah a man taktak mi kha ka vun hmuh tikah kaa lawm taktak. Cucaah cun kan tlau lai lo a timi hna sin khan kei zong ka vun dir ve i tlau hlah usih. Atu bantuk kan i tong hna lai. Atu. bantuk hin kan i tong hna lai, kan i hmu hna lai, bia kan i ruah hna lai, kan ceihṭi hna lai, kan ṭhangṭi hna lai, thla kan camṭi hna lai. Nihin ah nubu nih Germany um nu nu hna nih an kan hruai. Kum khat ah khat ni thum rawl thlacamnak an kan hruai khawh cang. Pathian min ka thangṭhat. Hi hi kan tuah hna le kan pehzul hna lai i kan tlau lai lo timi sinak khan nihin ah hin i tel ve hna usih. Ruahchannak kan ngei hna usih law kan tuahmi thil ṭha hi pehzul in tuah hna usih ti hi kei cu Nihin ah hin nan theih lomi thil kan chim hna lai ti si lo lunglawmh ka chim zong kha tampi ka thinlung ah a khah caah khan vui chim ka duh. Keimah sining ah hin tu ah siang ka kai. An kan chim i kan i ruah. Ka vun chuah lai mi pahra duh ahcun ka ṭhu thiam ti lo. Thawh ka duh cang. Thawh kha ka duh cang, ṭin kha ka duh cang. Ka vun chuah innka ka vun hun sin khin cun eh kha Laura kha zei herh eh mah an ki kha za ti lo hi dawr a luh pa i khoika hrawng a ti sel an tuahmi bi pa ding ti ka ruah ak hrawng hrang ah khin ka cawnmi kha ka philh ka philh ka philh dih ko ka philh dih cu choi cawn a cu ta ka thawh ṭhan Khi ka si tikah hin atu zong hi kan ṭhu hna lai, kan cawng hna lai i tlawmpal kan vun chuah i kan i chawh hrawng ah khin cun zeidah ni ah hin kan i ruah ti ding khin minung kan i cawnpiaknak thil cu a si tawnmi kha ka hei ton tikah khin nihin zongah tuzing tuchun in tuzan lei kan chim khawhmi tete hi nihin ah Bawipa nih a kan kanter ciomi a si bantukin chim khawhmi, rel khawhmi kha chungah kan caah a ṭhami tu cu Bawipa nih a ṭha bik in kan thinlung, kan nunnak tu ah khan kan ṭial piak selaw kan innchungkhar cio, pumpak cio sining tu ah khan ṭhahnem in thaw kan chuah piak seh ti kha ka thlacamnak te le ka rak i ratpimi kha a si. Biahalnak zeitindah kan tlan lai ti kha si. Sia a ruang nih a vun donghtermi te kha cucu tuah hna usih, tuah hna usih, tuah hna usih, zeitindah Jesuh Khrih hnuzul kan sinak kan langhter lai, kan ceuter lai timi te khan a donghter hi a ṭha taktak. Kha bantuk biahalnak kan i ngeih ve lo ah khan cun biahalnak kan i ngeih ve lo ah khan cun a phi khi um ve lo. Bialehnak khi um lo. Biahalnak ti um ti khan bialehnak kha um tawn i cucu cuka hmun te cun kei nih van pe ve ka duh. Zeitindah timi kha cuticun kan tuah hna lai timi kha cuka zawn te cun van pe ka duh i zeitindah kan tlan lai? Israel miphun nih hin tah zeitindah an tlan lai? Kha Israel miphun chung i an tlan khawhnak ding cu fiang tein Isaiah chung ah kan hmuh. Zeitindah an tlan lai ti cu fiang tein a rak chimh hna i a tawinak nih cun Bawipa Pathian duh lomi le Bawipa Pathian nih a duhmi thil hngalhternak khan a bia a rak thawk. Cun Cu hnuah zeitindah nan tlan khawh lai ti si cun nawlngeihnak in nan tlan lai ti kha a biafunnak a si. Cucu a tawinak bik in hihi Bawipa Pathian nih a duh lo. Hihi nan Bawipa Pathian nih a duh. Cu hnuah a duhmi kha nan hngalh hnuah a nawl kha nan ngai lai, cuticun nan tlan kho lai ti kha a rak chimmi kha a si. I Isaiah dal khatnak maw caang hra in caang 20 zahan zongah zeimawzat kan van zoh i kha chungah khan nihin Hakha khua kan sining, Thantlang khua kan sining, Falam khua kan sining, Tidim, thlanglei Laitlang kan sining dihlak ah hin kan hmuh rihmi thil tampi kan hmuh. Kan hmuh rih ko. Baibal thiam hna nih Baibal an rak ṭial caan zoh tikah thong hra hrawng, kum thong khat, thong hnih, thong thum, thong li, thong hra hrawng thil hei kha peng khi ti ah nihin ah pei kha lio an tonmi pei nihin ah hin kan ton i kha lio an sining pei nihin ah hin kan si ve hi ti tikah khin Baibal hi tuanbia rel sawsawh i rel awk a rak si lo ning le a rak nungmi a rak si taktak kan tonmi thil pei nihin ah hin a tak in kan hmuh ṭhan ko hi, an tonmi thil pei nihin ah kan hmuh ṭhan ko hi ti lo awk hi a ṭha lo. Jerusalem a ti. Jerusalem a sining kha a chimh. Na uktu bawi hna le na mi hna hi Sodom le Gomorrah khuami bantuk kha an si. Bawipa nih an chimmi bia hi ngai tuah. Kan Pathian nih aan cawnpiakmi hi ṭha tein ruat tuah. Jerusalem na uktu bawi hi a ti. Na uktu bawi a ti. Nan uktu bawi a ti lo. Na timi cu singular ti khi a si ko. Hihi Israel miphun an rak i thawknak si. Deuteronomy chung i kan hmuh cangmi Israel ngai tuah, na Bawipa na Pathian cu pakhat a si. Israel miphun nang cu pakhat na si a ti. Ka thimmi ka miphun cu pakhat a si a ti. Pakhat a simi Pathian hi pakhat sinak in na ka biak lai ti khan a rak thawk. Jerusalem na uktu bawi a ti. A ṭhencheu in a hmu bak lo. An biakmi Pathian nih hin Israel cu pakhat in a rak hmuh hna i cucu Bawi Jesuh Khrih zong nih a rak fiantermi, a rak tlintermi ka Pa le keimah cu pakhat kan si bantukin a ka zultu hi pakhat an si lai a rak timi kha a si. Cu pakhat sinak cu Paul zong nih a rak fianter ṭhan i tipil pakhat a um. Thlarau pakhat a um. Pakhat sinak chungah cun i ṭhencheunak a um thiam lo tiah Paul nih a rak fianter ṭhanmi kha a si. Pakhat sining in nihin ah Lai miphun nih hin kan i ṭhen lo a biapi taktak. Kan uktu bawi an ṭhat lo ning, kan uktu bawi an thurhnawm ning, lih an chim ning ti kha si loin Lai miphun nih hin lih kan chim ning hi kan ṭhat lo ning hi timi kan i hmuh khawh i pakhat kan sinak chungah khan kan ṭhat lonak he kan ṭhatnak he kan ṭhawnnak he kan dernak he kan i hmuh khawh i kan dir khawh a si ahcun kan tlau lai lo ti kei zong ka zumh mi a si. Nihin Germany ram ah a cumi pa cu cuticun um. Nunmek khua cutin an si. Germany khua cu cutin si. Frankfurt Khrihfabu cutin an si. Augsburg cutin an si ti kan i hmuh paoh ah si ahcun kan tlau ko lai. Sihmanhsehlaw Laimi cu Germany ram i ummi kanmah zate nih ci chim ko seh ti. Germany ram i ummi Laimi cu kan i ti khawh a si ahcun kan tlau lai lo ti hi kei nih ka zumh vemi cu si. Cucu kan biakmi Pathian nih a kan pekmi nawlbia zong a si i pakhat ka si caah pakhat nan si, pakhat sining in ka biak lai. Cu chungah aa ṭhen kho lo. Innchungkhar pakhat nan si. Cu innchungkhar pakhat chungah cun santlai lo deuh ti um lo, dawt lo deuh ti zong um lo, a piuci a lu piuci ti zong um lo, Hakha ti zong um lo, Falam ti zong um lo, innchungkhar pakhat fa sinak ah an i khat dih ti kha si ko. Cu pakhat sinak cu Bawi Jesuh Khrih nih rak an pekmi kha si, thlarau pakhat a um timi chung i hrawm khawh dih tikah khan kan i hrawm ding kha kan duh piakmi kha si. I kha kan sining ah khan ti cu bantuk cu nan si a timi hna hin ngai tuah u a ti. Kan Pathian nih aan cawnpiakmi hna hi ṭha tein ruat tuah u. Pathian nih cun nan ka pekchanh lengmangmi thawinak vialte hi a duh ko hna tiah maw nan ka ruah? Nihin Laimi nih kan pekchanh lengmangmi thawinak hi tam khawh ning hi thawinak hi tam khawh ning hi Laitlang ah hin cu ca kan ti kan that cu ca kan ti kan chuang cu ca kan ti khuaruahhar khi si ko. A tam khawh ning a tam khawh ning kei cu ka hmuh a tonmi a tlawm tuk rih. Ka ka hlan ah kum hra kum 20 kum 30 a rak tongmi nan um tam tuk tam tuk kha kha a mithmuh kha rak si. Hi vialte hi a duh ko tiah man ka ruah. Khanghthawinak ah cu tuu nan khanghmi hna le nan saṭil ṭha bik hna thau nan khanghmi hna hi kaa za diam cang. Kaa za diam cang ti cu bia ṭhalo ngai si. A ka sip tinak hi si ko. Nan cawtum hna le nan tuu hna le nan meheh hna thi nih hin an nor in an ka nor cang. A chap ṭhan rih maw? Keimah biak awk i nan rat tikah a ti. Zohhmanh u, Israel nih hin te Jerusalem ah biak awk an rat tikah hin midang an bia lo, Pathian kha an biak ko. Keimah biak awk nan rat tikah hi vialte hi nan tuah lai tiah aho nih dah aan ti hna a ti. Nihin ah Lai phung a si, kan phung a si, kan Khrihfabu phung, cucu phung kha phung kan timi vialte hi cucu nan tuah lai tiah aho nih dah aan ti hna? Ka biakinn chungah hin tor cawl len u tiah aho nih dah an fial hna? Man ngei lo nan ka pekchanhmi thil hi ka duh ti hna lo ti. Nan ka pekchanhmi zihmui rim hi ka luak a chuak. Nan thlathar puai te hna, nan sabbath te hna, nan biakinn, nan biaknak pumhnak te hna hi a inn in ka ing kho ti lo. Nan sualnak nih a thutter dih cang hna ti. A hei fah khawh ning hi. Nan thlathar puai hna le nan mithiang hna cu a huat in ka huat hna. Ka caah a phorh, ka zuam ti lomi thilrit an si. Biaknak nih zeitluk in dah kan biakmi Pathian khing a rak ri tak i a nor in a nak nor in a sim in a rak sim a inn in a rak inter kho lo timi hna kan hmu. Thlacam in nan kut nan hler tikah kan zoh duh hna lo ti. Zeizat tam hmanh in cam law kan ngaihpiak hna lai lo. Zeicahtiah nan kut ah thisen aa neh a ti. Thisen aa neh a ti. Thiang tein i kholh u, nan tuah lengmang ka hmuhmi ṭhatlonak hi ngol hna u. Ṭhatlonak cu tuah ti hna hlah u law a dingmi thil tuahtu kha cawng cang u. Dinnak tuah kha i zuam u, cucu mi nih an sersiatmi hna bawm le ngakṭah hna chanh le nuhmei hna ṭanh kha a si, a ti. Bawipa nih aa thawh i atu cu hi bia hi ṭha tein ruatṭi tuah u sih. Ruatṭi tuah u sih. Kanmah lawng ruah zong khi a si lo. Anmah lawng zuar zong a si lo. Ruatṭi tuah u sih, a ti. Nan sualnak cu a sen in sen hna hmanhsehlaw horha bantukin an thiang hna lai. A dum in dum hna hmanhsehlaw tuuhmul bantukin an vang lai. Ka bia nan ka ngaih paoh ahcun ram nih a chuahtermi thil ṭha kha nan ei hna lai. Sihmanhsehlaw ka bia kha nan ka al i nan ka doh ahcun nan thi ko lai. Hi bia cu Bawipa nih a chim a ti. Hi bantuk kong hi profet Amos zong nih tampi a rak aupi ṭhan i a rak chim. A tawinak bik cun nihin biaknak ah fih awk a simi thil tampi kha vialte chung khan i thianh u. I thianh u, na sual kaltak u, ti ka nawl ngai u, cuticun ni bangin nan tlang lai. Kha lo khan ni bang i tlan khawhnak nawl kha um lo, sullam um lo. Hi tikah ruatṭi tuah hna u sih, khangṭi tuah hna u sih ti tikah hin Profet Isaiah chung hrimhrim tikah hin Khamhtu Bawi Jesuh Khrih chuahnak kha Bawi Jesuh Khrih Bawi Jesuh Khrih chan ti kha ka chim duhnak a si lo. Bawi Jesuh Khrih cu a zungzal i a ummi Pathian Fapa Pathian a si tikah hin cucu Johan Thawngṭha fiang tein kan hmuh, Efesa cakuat ah fiang tein kan hmuh. Kha Bawi Jesuh Khrih a um hlan biakam hlun chung minung hi tah ti awkah biahal awk zeihmanh a hau lomi Bawi Jesuh Khrih a si. A zungzal i a ummi Bawi Jesuh Khrih a si caah hi biakam hlun zongah a ummi Bawi Jesuh Khrih a si ti kha fiang a si. Zungzal timi cu hram um lo, dongh um lomi kha a si. Tikah atu hi Jesuh Khrih chan, Thiang Thlarau chan ti kha ka chim duhmi a si lo. Atu kannih kan caan, kannih lio ah hin Kha Messiah nih Thiang Thlarau i a kan umpi caan ah hin Isaiah nih a chimmi a fiang lomi vialte kha nihin ahcun kannih cu kan nunnak cio hin Thiang Thlarau nih fiannak a kan pek cang i kan i fian cangmi khi a si. Hi lio chan ah hi bia nungak thiang kong a rak chim tikah Messiah chuah kong a rak fian tikah hin a rak chim tikah hin nihin kan fale nih cartoon an zoh i computer games an i celh i kan fian lo bantuk hin Hi chan lio nih hin an rak fiang men lai lo ti ka ruah tikah hin fian awk a rak har taktakmi kha rak si. An fiang kho lo. Sihmanhsehlaw nihin kannih kan chan ahcun Thiang Thlarau nih a kan bawmh i kan fian cangmi thil kha a si. Cu kong cu tampi kan chim chap ti lai lo. I Cu ahcun vun zuan ta ka duhmi cu Isaiah hi a uk ning zong rel hna usih a nuam taktakmi khi a si. A ra dingmi siangpahrang zahan sia ruang hi an chim cangmi kha a si. A ra dingmi siangpahrang kong kha Isaiah pakua chungah hin chikkhat te tlawmte kan ca ngakchia pakhat a chuakmi cu hodah a si ti kha Christmas kan relmi kha fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si. Khuaruahhar fimchimtu a si. A ṭhawngmi Pathian a si. Zungzal hmunmi pa a si. Daihnak bawi a si. A lianngannak cu a ṭhang chin lengmang lai. A ram cu a dai zungzal lai timi kha siangpahrang tefa cu siangpahrang David tefa pakhat chungin a chuak dingmi kong a rak chimmi kha nihin kannih nih kan comi Thiang Thlarau in kan nunnak ah a nung i hmunhma a lami kha a si. Cucu nan si cang caah cun tho tuah ni bang tla tuah ti kan sinak hi a si. Kan si lomi ti kha zeitik hmanh ah kan fial bal lomi kha a si. Kan fale kan i pehtlaihnak ah hin kum thum a simi kan fa kha zeitik hmanh ah kum nga rian kan fial lo. Hi tluk in nan ṭha lo ko nain a kan ti kha Bawi Jesuh Khrih nih. Hi tluk in nan ṭha lo ko nain nan fale nih changreu an in hal hna, ho nih dah lung nan pek bal hna a timi kha a si taktak. Hi tluk i ka ṭha lo ko nain ka fa nih changreu. Changreu a ka pek ahcun changreu pakhat a ka hal ahcun pahnih pek ka duh ve. Khat tluk i ka ṭha lo ko na khan kha bantuk thil ṭha kha tuah ka duh ve. Cu bantuk cun hi tluk i a ṭhami kan pa nih hin cun kan tuah khawh lomi kha zeitik hmanh ah a kan fial lo. Kan si cangnak kha Khrih chungah hihi nan si cang. Kha, kha lio ah tlang u ti kan duh hna. Nan sining nih a phak rih lo caah kan fial rih hna lo. Nihin ah cun nan sining nih a phak cang. Tho u, ni bang tlang u a kan tinak hi a si. Cuti kan tlannak ding ah cun ruat ṭi hna u sih law ruat ṭi tuan hna u sih a kan timi Bawipa nih a kan cawnpiakmi thil tampi chung hin nawlngeihnak aa huap dihmi kan ti lengmang mi kha nawlngeihnak in tlang hna usih ti hi nihin ni ah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi zong a si i kei zong ka nunnak ka hammi thil te kha a si ve. Nawlngeihnak hi khoika in dah aa thawk kun lai? Zeitindah nawl kan ngeih kun lai? Si nawlngeih cu duh, nawlngeih cu a ṭha. Si ahcun khoika in dah aa thawk lai? Zeitindah nawl cu ka ngeih lai? Ti ka ruah a hau. I fian pakhat a hau. Cu chungah cun Pathian Bawipa nih hin Israel miphun a rak pekmi hna phung pahra a um. Nawlbia pahra a rak pek hna. Nawlbia pahra ti kha a rak pek hna i hi nawlbia hi Judah phung a zulmi hna zong si hna seh, Islam phung a zulmi hna, atu ah Muslim kan timi hna zong si hna seh, kannih Khrihfa hna ca zong ah siseh, Pathian a zum lomi he, zummi he, aho paoh caah a ṭhahnemmi a si. Cucu vancung pennak nun kan timi Bawi Jesuh Khrih nih a tlung cang hih a timi nan chungah a um a timi vancung pennak nun chung i kan nunnak ah hin nawl ngeih loin a rak si thiam lonak le nawl ngeih loin tlan khawh a rak si thiam lonak le nawl ngeih loin chan khawh a rak si thiam lonak le nawl ngeih loin thlen khawh a rak si lonak chungah hin kei nih nihin ah a tawi tein te pakhat hnu pakhat tein hi nawlbia pahra chungin panga tein kan zoh ṭi hna u sih ti kha ka rak i kenmi a si. Kan innchungkhar ah zei phung dah kan chia, zei phung dah kan zul a biapi taktak. Tahchunhnak ah cu tik caan ah kan tho lai, cu tik caan ah kan ei lai, kan ding lai ti te khi kan innchungkhar phung kha a si cang. Kha bantuk phung tete kha atu ah nan rak i ngeihmi kha khual nih kan vun in tlun hna tikah khual nih hin kan phung kha an hrawh. Innchungkhar phung kha hrawh a si. Kan thawh caan an kan hrawh piak, kan ih caan an kan hrawh piak, kan ei caan an kan hrawh piak. Khual nih nihin ah hin kan in hrawh hna lai. Kha a rawkmi kha vun remh ṭhan ding ah khan ni khat ni hnih ni thum kha caan an vun la ṭhan hna. Nihin ah hin khual ah kan re kan in theih hna, nan cung zongah kan in khimhmi hna dawtnak nih kan cohlannak cungah inn ngeitu na dihlak cung zong kan i lawm taktak. Kha kha innchungkhar phung tete kan rak ngeihnak kha a si. Kha bantuk phung tete lo khan minung kan nunnak ah hin kal awk a rak ṭha lo. Kal awk a ṭha lo. Mibu kan umṭinak zongah kha bantuk tete lo khan kal awk a ṭha lo. Cucaah cun nannih zong Israel mi pakhat nan sinak ah hin pakhat sining in keimah pakhat ka simi Pathian nan ka biaknak ah hin hi phung te hi kan pek hna ti. Cucu Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy tiang ah kan hmuh khawh. Cu cu aa huap bik in kan hmuh khawhnak cu nawlbia pahra hi an si ṭhan Biakam Hlun chungah te. Hi nawlbia hi phungbia cawnpiaktu hna nih an vun leh ṭhan i nawlbia 613 an ser ṭhan. Ni 365 kan ngeih caah an ti i cu he aa tlak ning in phung an ser ṭhan. Kan pum ah hin 298 phat a um an ti caah cu he aa tlak ning phung an ser ṭhan. Cu vialte cu cu phung in a rak chuakmi phung tampi. Cu vialte cu nihin kan nih nih theih dih awk le hngalh dih awk ah khan kan sining zong nih a hei phanh lo tikah atu i kan kut cung i um cangmi phung te hi vun zoh ṭi hna usih law. Kha Pathian nih hi tluk a luan ciami kum maw kum hra leng ti ko si ti a tawinak in a rak pek cangmi hna kha nihin ni tiang hi aho paoh caah a ṭhahnemmi phung te kha an si. I vawleicung biaknak tampi zong nih kan i hrawm khawhmi phung te kha a si. Phung kan ti tikah hin kan i pek tikah hin ti kha tu tikah na tho lai, cu tikah na ei lai, cu tikah na it lai. Kan fale kan pekmi hna phung tete khi zeitik hmanh ah fahtertu an si bal lo. Fahtertu an si bal lo. I anmah a vengtu hna lengmang khi a si. Cu bantukin Pathian nih hihi tuah u a kan timi, a kan fialmi hi zeitik hmanh ah Fahtertu an si bal lo. Asihmanhsehlaw zeitik ah dah fahtertu an hung i can ti si ahcun kan zulh lo tikah, kan ngaih lo tikah fahtertu an i cang. Pathian nih hi tuah hlah u hi ka duh lo ah kan timi tete khi zeitik hmanh ah hin kan caah hin ṭhatlonak a si bal lo. Sihmanhsehlaw kan zulh hna lo tikah hin kan caah thil ṭhalo bantuk an hung cang ṭhan. Zeitik hmanh ah fahnak an si bal, an si bal lo. Sihmanhsehlaw hnu kan chih tak tu ahcun fahnak bantuk ah hin an hung cang ṭhan. Nawlpek ti tikah hin ruahnak cheuh sawsawhmi khi an si fawn. Hihi na tuah ahcun na caah a ṭha deuh, a dang tuah awk a um i hi nak hin hihi tuah deuh timi zong khi a si lo. Nawlpek tikah hin nawlpekmi cu tuah hrimhrim ding tinak kha a si ko. Cu bantuk i Pathian nih Baibal in nawlbia a kan pek tikah hin tuah ding phung a kan pek tikah hin ruahnak cheuh sawsawhmi a si lo i zeitik hmanh ah aa thleng lomi zong a si fawn. Zeitluk in dah aa thlen lo ti si ahcun nawlbia pahra cu Jew miphun caah a si tiah hei ti ko usih. Sihmanhsehlaw tuah chun hmanh usih, kan caah zeitluk in dah a ṭhahnem i Bawi Jesuh Khrih nih a dirhmi vancung pennak, a pennak chung i kan nunnak ah zeitluk in dah a ṭhahnem ti kha mah te cio in rak co cio khawh le rak teh cio khawh khi a si. Kan pum damnak caah an si, thinlung damnak caah an rak si, chungkhar damnak caah an rak si ti kha hmuh khawh a si. Zeitluk in dah aa thlen lo ti ahcun maw thil khi a cungah kan hlorh i a tangah a tlak bantuk khi cungah kan hlorhmi khi cungah a kai lo. Kan hlorh le a tang a tlak tawn lai. Zei ruangah vawlei nih dawhnak tha ngai. Khi bantuk khi zeitik hmanh ah aa thlen bal lo bantuk khan Pathian nih kan pekmi bia cawnpiaknak phung zeitik hmanh ah aa thleng bal lo ti kha kan hmuh caah khan kan caah hin a ṭhahnem hrimhrim ti ka chim ngamnak cu a si. Nawlbia pahra chungin nihin kan kal khawh cang si ko seh. Pakhatnak i a rak chimmi hi pakhatnak i a rak chimmi hi Pathian kha pakhat ah chiah a si a ti. Pathian kha pakhatnak in an chiah lai a ti. Kan Pathian hi hnahchuak Pathian a si ti te hna kha Israel miphun sinah a rak phuan. Pathian cu hodah a si timi kha tampi a rak phuan hnuah hi phung hi a rak pek hna i Pathian kha pakhatnak ah nan chiah lai tiah a rak ti bak ko hna. Cucu nihin keimah sin zongah a chimmi bia a si i nihin Laimi kan sinah a chimmi bia a si. Si ah Pathian cu pakhatnak cun zeitindah kan chiah kun lai ti kha si cang. Pathian cu pakhatnak zeitindah kan chiah kun lai? Thla ma kan cam peng lai. Rawl ma kan ul peng lai. Bible ma kan rel peng lai ti kha si cang. Kha a si ahcun biahalnak te kan duh hna. Nihin kan nunnak ah hin, hika ram i kan nunnak ah hin a biapi bik i kan chiahmi thil hi zeidah a si nihin? A biapi bik i kan chiahmi, kan thawhhnawhmi, kan kalhnawhmi, kan tuahmi, a biapi bik i kan chiahmi maw minung sinak ah zeidah a si nihin a biapi bik kan chiahmi? Rian a si bak. Rian a si ko. Rian a si bak ko. Kha kan rian a si. Rian kan ṭuan thawng in zeidah kan hmuh? Kan thlahlawh maw kan ṭuan man phaisa kan hmu. Kha. Cucu mithmuh kuttawng kan thawh hnawhmi, kan kal hnawhmi, kan ṭuan kan ṭuan hnawhmi a si tikah hin kha bantuk zawn i pakhatnak i kan chiahmi kha Pathian pakhatnak ah kan chiah kha a si ti kha kei nih ka hmuh ning a si. Kan thawh hnawhmi, kan kal hnawhmi, kan ṭuan hnawhmi, kan rian i kan hmuhmi kha kan nunnak dihlak in pei kan ṭuan i kan thlanchuak in ti kan thazaang dihlak in kan ṭuan i kan hmuhmi nihin ni ah pe u pe hrimhrim u pe hrimhrim u ka ti duhnak kha a si lo. A biapi tuk i kan chiahmi thil chung i Pathian ta a si ko timi kan va hmuh khawhmi ah khan cun cucu Pathian kha pakhatnak kan chiahnak kha a si. Hihi ka ṭuan i ka hmuhmi man a si. Hi chungin Bawipa ta a simi hihi a si timi kan chiah khawhmi zawn kha Pathian pakhatnak kan chiahnak a langhnak pakhat a si. Cun zeidah a biapi tuk ah kan chiah rih? A biapi ah kan chiahmi thil an tampi cu maw nihin ah a taktak ti cun kan herhmi thil hmanh hi nihin ah hin a ṭhang tuk. Hlan lio Laitlang kan um lio ah kan herhmi thil phun hra si si lo. Nihin hika ram kan um tikah kan herhmi thil bak hi phun 20 a si. Thil suknak seh a herh bak cang. Handy, cell phone a herh bak cang. A hlan ah kan rak herh lomi, duhmi ka ti lo, duhmi ka ti lo. Duhmi cu a tampi. Asinain kan herhmi thil hmanh hi a hlan ah pahra a si cun hin ah pakul a si bak cang. Khat tluk khan herhmi thil hmanh khi aa thlen tikah hin thil tam tuk kha chungah khan zeitin zeitin timi ah khan buai a fawi tuk. Cucaah cun a basic bak in ti khi concrete in maw kar khat hnu kar khat bak in tuah a haumi thil hi an rak si. Zei hi dah a biapi ah hin kan chiah nihin ah hin kan nun hnawhmi a kan thihpi ko le kan nunpi ko le kan timi thil. Rian lawng a si. Atu ni hin ah a biapi tuk i kan chiahmi maw? Asilo a chekhan bik ah ti atu i pumsa i kan nunnak ah hin te pumsa i kan nunnak ah hin zei hi dah atu ah kan rian timi cu a hmaan bak rian hi maw kan kal hnawhmi kan tuahmi kan veimi cu si ko cu ti. Chungkhar ti ah khan cun aa tel dih cang cu ti kan chungkhar bak khan si. Kan fale an fa kan fak ve ko, kan vale an zawt kan zaw ve ko. Kan i hrawm dih cikcek, kan ngaihchiatnak, kan lunglawmhnak kan i hrawm dih tikah hin hi chungah hin te kan chungkhar ah hin kha kei cu voi tampi hi Bawipa hmai i kun hmasa lo hin chungkhar sin i ka kun caan hi a tam tuk. Kan zawt kan fah ah harnak kan ton ah hika hin a ṭha deuhmi, a ṭha deuhmi, a ṭha deuhmi timi thil ka tam tuk kan rak hmuh tikah hin oh sidin ding, sibawi sin tlik colh ding ka ti caan a tam tuk. Kha tikah khan Bawipa nih khan a ka zaangfah i Thiang Thlarau nih a ka cawnpiak ṭhan i ya si na manh hlan ah khukbil i Bawipa sinah kun hmasa ding. Ka fa a zawtnak na Bawipa damnak ngeitu na si ka zaangfah. Kha hnu ah kan hruai ning kha lam tampi um ṭhan lai. Kha bantuk khan chungkhar kong ah hin ti chungkhar kan zawtfah tikah siseh, kan ngaihchiat tikah siseh, kan i lawmh tikah siseh, kan fale an sungh tikah siseh, kan fale an awn tikah siseh, kan sipuai a kai tikah siseh, a ṭum tikah siseh, kan rian a tlamtlin ah siseh, tlamtlin lo ah siseh, a hmasa bik i kan fuhmi thil te kha zeidah a si timi kha vun ruat ṭhan hna usih. Kan fale an chung i a tlik hna, kan tlik hnawh bikmi kha, kan kun hnawh bikmi kha Bawipa ah si ma? A si ahcun Bawipa pakhatnak ah chiah a si. Kan tlik hnawhmi kha sekhan ahcun sekhan kha pakhatnak ah chiah rih si ko. Kan tlik hnawh hmasa bikmi kha sibawi na si ahcun si le sibawi kha pakhatnak ah chiah tinak kha si ko. O kha bantuk te kha khi ruah a herh taktak ti ka ruahmi a si. Chungkhar pehtlaihnak a si ko lo ah pehtlaihnak. Kan i pehtlaihnak a rawh ahcun rawh cu chim lo a ngan a dam lo hmanh ah ti ngan a dam lo hmanh ah hin zeitluk in dah thinlung a zaw. Kanmah le rianṭuan ah rak ṭi. Kannih zong innchungkhar he kan rak buai ve cu ni kan fale he. A rak lutmi he, a rak buaimi he kan vun i tong. Ah, zeipaoh si ah kei nusal deuh pei si ko cu tiah vun i cuh bak i ti hika chung zong ah um hnga lo hmanh ah aw ka cung tal hin oh na ba tuk maw vun ti bat lai lo cu rianṭuan thaba lo maw dum ti nan tong bal ma? Kha bantuk tete hmanh ah khan thinlung a zawn khawh ning te pehtlaihnak ah hin kan fale maw kan i pehtlaihnak ah nupi le va le a tampi lai a tampi lai. Kei cu nihin ah ka fa kum nga lawng a si tikah kum hra a simi kum hleng ah kum 20 fa nan ton nih kha thil a tam tuk nihin ah hin ka hin a taktak ti cun kei cu ka chim tawn kha si a dir ding ka si lo bu te hin nan ka seher i nan ka dirter ve tawn mi khi a si ko. E, a tam taktak mi khi a si. Cu chungah kan i pehtlaihnak ah hin kan i pehtlaihnak ah hin ti zeidah a biapi bik kan chia. Ka nupi nih ka ngaih a ka chiatter ka lung a ka khuai tikah khan hodah ka fuh. Amah kha ka fuh i ziah hi tluk hin ka ngaih na ka chiatter kan dawt bu in kan ti. Ka pa nih ka ngaih a ka chiatter tikah amah kha ka fuh hmasa ziah tuni tla ka buai buai na ca ka chung na ka theihthiam lo amah kha kan fuh hmasa bik. Kan fuh hmasa si cun a biapi bik kan chiahmi cu kan van kha si kan nupi kha si rih ti kha kan hngal ko hna usih. Cu bantuk si lo kha bantuk thil kan ton tikah Bawipa hmai i kan kun i Bawipa hi thil ah hin kan herh kan ti si ahcun kha zawn te khan Bawipa kha Pathian kha pakhatnak kan chiahnak te kha kan hmuh khawhnak kha a si ko. Kha kha rak i check ko hna usih. Cun pehtlaihnak hi mino ngakchia pehtlaihnak ah zeitluk in dah hawikom he nungak tlangval he pehtlaihnak ah zeitluk in dah a ṭhawn duhdawtnak a ṭhawn zia ti ti kha hla phuah zong nih an phuah cu mu. Zeitluk in dah a ṭhawn ti cu kan ton ciomi kha si nan rak ton ciami nan tonmi kha si. I pehtlaih tikah hin zei bantuk pehtlaihnak dah an ser lai ti kha a biapi tuk. Kha zawn ah khan Bawipa pakhatnak chiah bak kha a rak biapi taktak. Khakha kan foundation cu a rak si lengmang ko. Hawikom hmenh hi nu le pa nih fale kha hruai khawh lio ahcun hawikom kong zong an hruai an hau. Nihin Khrihfabu chung kan ṭhan hi a biapi taktak. Kan fale nih an komhmi hna kan hngalh hna hi a biapi taktak. Lai miphun, Lai miphun ka ti tikah cu aa huap dihmi Chin miphun dihlak kha ka chim duhmi si maw? Kan ngakchia tein Lai holh in kan chim ahcun Lai miphun, Kawl holh in kan chim cun Chin lumnu. Mah kha si tikah kai cu Lai miphun ka timi kha Chin lumnu kha si ko. Mirang nih an kan ti ah Chin people, mah kha ka chim duhnak si ko te. Lai ka ti tikah kha lawng kha ka chim duhnak si lo mu. Lai miphun kan i ton te kan fale nih an rak komhmi hna biakinn i an ṭhan kan theih dih hna kha kan duhpiak hna tikah atu bantuk kan i tonnak kha a si ko. I hawikom pehtlaih tik zongah hin Pathian pakhatnak chiah ti tikah khan zeitluk in dah hawikom ṭhalo nih hawikom ṭha an hrawh khawh kan tonmi a si. Hawikom ṭha nih hawikom ṭhalo hruai a har taktak. Zei he dah aa lawh ti si ahcun hreh cung i kan chiahmi thilrit cawi bantuk khi si. Thil rit ngaimi khi keimah pakhat lawng nih zong nih hin khi ṭhutden den bu zong in maw zeiti maw ma thazaang dihlak chuah zong khi ka vun hui i phuk ka ṭhumh khawh. Asinain kha thil a ritmi kha a tang in vun cawi i vun chiah ṭhan ding ahcun keimah lawng tuah kho ti lo. Kha bantuk kha hawikom kan i pehtlaihnak zong a si. Hawikom ṭhalo he kan i komh a si ahcun ṭhatlonak an tuahmi tete kan i ziak lomi kan duhmi zong kha kan duh lomi zong kha vun tuah. Zeitin kan i komhnak kan i hawikomhnak a ṭhawn tuk tikah khan vun tuah ve, vun zulh ve, vun ti ve, vun din ve, vun ei ve kha si ko. Cucaah cun a ṭhami nih a ṭha lomi khi ti vun ti khi cu a har ngai te. Khakha ngakchia ca chimmi si maw? Concrete bak in ti a che khan ah nu le pa nih fale caah kan tuah herhmi kha i hawikom pehtlaihnak te hin khakha zeidah a biapi ah kan chiah? Bawipa nawl a zulmi, Bawipa nawl a ngaimi, Khrihfa innchungkhar ah a ṭhangmi maw Pathian a ṭihzami nu le pa fale hna he kan fanu kan fapa kha i hawikom ko hna seh. Hi hna hin i ṭhium ko hna seh ti tiang kha nu le pa nih kan cungah a kan mi si ti khi ka hmuh ning khi a si. Cun kan nunnak hin a biapi tukmi cu kan hal ngam pah ti hna lo. Ya cun tu hi ṭhut caan zong a sau i ti ri a thei. A biapimi cu nihin ah hin zei zei chungah dah kan nun? Nazi 24 chungah hin nun dih a si ko. Nikhat i kan caan hman ning te, caan hman ning hi caan chungah kan nung dih hna. Hi caan chung te hi thil kan tuah lo cun hika ka phanh hnu bak hin caan kong tlawmpal ka rak i fiang ve. Kawlram kan um ah hin bus ka kan hngah hmanh ah zeitik rat lai hngalh lo kan hei dir dia kan i ruah i kan dir si kan ko. Annih cu si lo mi pahra dan i ra le cun zoh a hau cang a caan ning in um kal dih a si ti khan rian zong a caan ning in luhchuah a si ti khan a caan hi caan hi timi kha Mirang nih caan cu sui a si an timi kha ai zeitluk hin maw hi caan khan an thiam caan pei hi tluk hin an caan hi a tlawt a tlau lo timi kha kei zong tlawmpal ka van i fiang ve tikah caan hman ning ah hin i check hi a rak biapi taktak. Kan caan hman ning zeitindah kan caan kan hman? Buaktlak Pathian a sinak cu hika zawn hin a lang taktak. Zei bantuk minung kan si hmanh ah Mirang an si ah taksa kong i kan chim le pumrua kong kan chim a si cun ai Pathian hi a ṭial lo dara hi ti zong hi a fawi. Asinain caan hman kong te i kan vun i zoh ahhin cun Mirang pa zong 24, Lai pa zong Lainu zong 24 kha si dih ko. 24 cio buaktlak bak zeihmanh a hlei chan niam lo a zuh niam lo. Hi chungah hin zeitindah caan kan hman timi kha a biapi taktak i hi chungah hin pakhatnak in a chiahmi kha zeidah a si? Na thawh cangka i na banhmi kha zeidah a si? Na thawh cangka i na hmanmi na caan kha zeidah a si timi ah khan pakhatnak i kan chiahmi kha kan kan biakmi cu a si. Martin Luther nih kan thinlung nih a biapi bik a chiahmi kan biakmi cu a si ko a ti. Tikah kan thinlung nih a biapi bik a chiahmi kha ka biakmi a si ko ti kha i hngalh ṭhan ya atu hi kei hi Facebook pe ka biak cang hi Ya atu hi rian pe ka biak cang hi, atu hi phaisa pe ka biak cang hi, ah atu hi kai hawikom pe ka biak cang hi ti kha thil hme tete an lo nain kan nunnak ka duhsah duhsah i ti a rak hrawktu, kan caan a rak firtu, a rak chuttu, chan a kan dawntu nawlngeihnak ah nawlngeihnak kan co dingmi thluachuah vialte vancung pennak nun chung i duh ding nun kan nunnak dingah kan dawntu thil vialte kan rak si dih. Cun minung hna ṭhen thiam lomi harnak kan ton caan a si. Harnak kan ton caan ah hin hodah kan fuh hmasa ding? Cozah ṭha tuk kan ngei hna. Harnak kan ton tikah cozah kan fuh a si ahcun kan kun hmasa biknak hmun kha Bawipa a si ma? Kan kun hmasa biknak kha kan cozah man a si. Kan palek man a si. I check kha a hau cang. Ram ṭha tuk i kan um tikah social am ma kan phu, Bawipa ma kan phu. Kha bantuk tete ah khan Pathian pakhatnak i kan chiah le chiah lo cu i check a hau. Kei cu Pathian pakhatnak ka chia, ka nunnak in Bawipa sunparnak in seh. Bawipa ka duh, Bawipa ka thangṭhat timi kha i lawmh tuknak nun chungah khan khi pin lei ah i check awk thil tam tuk um i a coih i coih dih a haumi thil nihin Germany mi Laimi kan nunnak ah coih a haumi zoh ṭhan a haumi thil tampi um i nihin ni ah Khrih chungah nutling patling a si cangmi zong Bawipa dawtnak thawngin tampi kan um cang. Bawipa min ka thangṭhat. Nihin ah a ṭhang liomi zong kan um, aa hlau rih lomi zong kan um, hruai a haumi zong kan um. Hi lio ah hin hram coih bak in ti thawh bak i tlan bak ding ah hin hi vialte hi kan rak herh cio hna. Khakha Pathian pakhat kan chiah le chiah lo rak i checknak hmun ah cucu rak ruat ṭi hna usih law, rak i ṭinpi hna usih law, nifatin te cucu zing kan thawh in rian kan kal in kan tlun kan kal in kan i zoh dingmi kan i check ding checkpoint ah rak i chia hna usih. Foundation a feh lo ahcun zei in hmanh a fek lo. Innchungkhar pakhat zong kan foundation kha a fekmi lungpi Jesuh Khrih a si lo ahcun a fek lai lo. Nihin hika ram ummi Laimi nih kan ton. Ṭhennak kan ton. Fale sunghnak kan ton. Kan foundation kha rak fek selaw hihi a tong menmi kan si lo. Ahopaoh nih an tonmi thil kan ton ve a si ahcun kannih kan nunnak kha cu i check rih a hau tinak a si. Laimi zumtu a simi kan nunnak hi i check rih kan hau tinak a si ko. Cucu Pathian pakhatnak ah na chia ma chia lo, ka chia ma chia lo, Lai miphun Pathian pakhatnak ka chia ma chia lo ti kha i checknak dingah cucu nawlbia pakhat te cu i ṭinpi ko hna usih. Kan fale zong chim hna usih. Pathian pakhatnak ah chiah a duhmi a si. Zeitin ka chiah lai ti cun na phaisa kha na chiah ti ko, na caan hmannak kha na chiah, na hawikom pehtlaihnak ah chiah. Fiang tein kan fale kan chim hna herh. Babawi nih a chimmi, Siaruang nih a chimmi kha si. Ka run kha fiang tein kan chim hna herh. Ti men hin cun kan sawm kho ti hna lai lo. Tleirawl an phan lai khan le rian kan let kho ti hna lo. Kha tikah khan innchungkhar ah foundation kha a rak feh lo sual ah khan cu kan fale lila hi kan hruai kho ti hna lai lo i tlau khuahmah kha kan tlau lai lo tlau lai lo ti hmanh tu ah kei ka tonmi thil ah te zeiti kan kan tlau lai timi lawng kha e kan tlau diang cang kan tlau diang cang hi timi tu ah khan van kan fawi tuk tikah hin fak deuh ruat ko hna usih ti kha sawm ka duhmi hna si. Pahnihnak ah chim ṭhanmi cu siasal nan i ser lai lo ti si. Keimah leng ah Pathian dang hohmanh nan bia hna lai lo ti si. Siasal i ser lo, i ser lo kha ah kannih cu Laimi zumtu kan si, Khrihfa kan si, siasal cu kan ser lo ti a fawi tuk. Siasal ka bia lo ti a fawi tuk. A fawi taktak. Theology kan cawn lio i a kan cawnpiaktu sayapa pakhat nih hin Asia miphun cu a ti, siasal a rak biami miphun cu kan cuar thakua um an ti sibawi nih kan cuar thapkhat te khawh a si ahcun zumtu kan sinak vialte kha a hawk dih i thakriat kha cu siasal a bia ti. Kan zaw kan fak kan ti, khuachia sinah kan kal ṭhiamṭhiam ti, phungki sinah kan kal ṭhiamṭhiam ti. Kha nihin ah hin kei cu ka tuah bal lo tiah ti hna hlah usih ka tinak kha miphun pakhat sinak cungah khan pakhat kan sinak te kha ka context kha si ti ka chim duhnak kha kan miphun chung i a cangmi cu kan chung a cangmi kha si ve. Kan unau hawi i cangmi cu kan canmi kha si ve ko, kan tonmi kha si. Cucu aa ṭhen cio i hmu lo kha mah caah cun ka ruat i ah a si taktak ṭung. Cucu keimah chan a pei um rih hi ka ti. Ka pi le ka pu chan chinchin ahcun nu le pa aa naih tuk rihmi chung i kan tonmi kha si. Zei bantuk siasal hmanh i ser lo a si a ti. Baibal chung i kan hmuhmi hna siasal minthang phun thum a um. Phun thum um i pakhat cu Baal pathian a si. Pathian ti Pathian hme maw? Baal pathian a si. Baal pathian cu zeidah a si ti cun God of sex ti kha si. Baal pathian an rak biakmi si. Hrinsornak ca an ti, ṭhannak ca an ti, a phunphun in hlawhhlang nu, hlawhhlang pa an rak pathian biaknak an hman hna. Khakha Baal pathian an rak timi kha si, God of sex. Cun Mammon pathian um. Mammon pathian cu zeidah a si ti si ahcun duhfah hakkauhnak pathian. God of money, money kan chim si cun duhfah hakkauhnak a si. Cun pathumnak cu Molek timi minthang siasal kan theihmi ti. Molek cu i tuk i dohnak violence, God of violence kan si. Cucu pathum cu Bible chung i kan hmuh khawhmi siasal phun thum an si. Baal, Molek, Mammon, maw? Cu pathum cu ah kei hi cun kaa sai rua lo ti khin a puan palau cun kan cuar khatkhat mi cu a ti kho. Asinain nunnak chung i check taktak a si ahhin cun ti ahohmanh hi a luatmi le a himmi hi kan um rua lo tiah ka ruah. Tuzing ah tampi Sia Peter sin kan theih. Phung nih cutin a rak ti, kei nih cun na thinlung chung i na tuahmi te kha ka zoh e a ti. Hodah a lut kho lai timi a kan chimhmi kha. Nihin ah hin kha lio ah khan cun siasal kha an chiah ko ti, mithmuh bak in an rak i biak hna, an rak nung hna, an rak tlong hna i Biakam Thar chung i Bible background tuanbia pawl an kan cawnpiaknak i paci pawl te an rak suaimi a tang rihmi pawl an kan hmuhsakmi thil hi vialte hi hmuh khawh a si. Vanpang cung i an suaimi kha hlan lio i paci pawl maw zuk suaimi pawl ah hin saram le minung an sual ṭinak te Pathian an rak biak ning thil ṭihnung taktak kan hmuh khawh. Kha bantuk chungah khan kannih cu kan i tel lo tiah nihin zumtu nih hin kan ti kho. Asinain atu kan pawngkam kan sining kan miphun chung hi zoh hna usih. Hi siasal pathum nih hin hi siasal pathum nih hin pei vawleipi hi a buaiter ko hi ti hi kan hmuh khawh kan hmuh khawh ko. Television kan zoh, thawng kan ngai, ca kan rel. Hi lawng te hi si ko. Hakkauhnak cu ram khat le ram khat an i tu i do ti si ko. Hawikom an i that an i nawng ti si ko. Hi ruangah hin nu le pa sualnak kong ruangah hin a tlak rih lomi kum thum ngakchia te hna, kum sarih ngakchia te hna an ihpi hna, an sualpi hna timi kan hmuh khawh. Tuchan hin a luat bak lo hi kong hi. Cu bantukin tukvelhnak kan i doh khawh ning hna, kan i tuk ning hna hi ti. Cucaah nihin kan chan zongah hin ti, nihin kan chan zongah hin kha lio i kha chan i thir i an rak cheh, an rak sermi hna siasal, annih cu siasal biami phun an si tiah kan hei timi hna miphun. Nihin kannih kan chan zongah hin Thiar cun kan ser ti hna lo, hei ti ko usih. Kan suai in kan i chiah ti hna lo sinain kan thinlung muisam ah hin hi muisam hi a kengmi minung tam tuk kan hmuh rih hna, kan um rih, kan um rih timi cu a fiang taktak. Mithmuh kutdong hi a si ko. An hung i thlen lawng khi a si. A chan nih a kalpi ti kum thong khat kum thong hnih a rauh tikah mi kha kan fim thluahmah tik le kan zer thluahmah tikah khan Hmuh khawhmi thiar zuk in khan hmuh khawh lomi thinlung zuk ah a vun i thleng. Ti tluk lawng khi a si. Zeiti hmanh in thil a rak i thleng ti lo kha kan hmuh khawh. Cucaah cun siasal cu ka bia lo. Zeidah nihin ah hin kei ti khi te mino hna, pa le hna, nu le hna i check hna hmanh a si. Zei kan zohmi, zei kan hmuhmi te nih khan kan mit kan hlan tuk. A biapi tuk ah kan chiah sual. Kan biakmi a rak si diam. Kan theih lo ka rak rak kan biakmi rak si diam. Siasal bia hlah u a ti tik hna hin ti zeitindah a rak ti chih hna ti si ahcun ka han Bible chirhchan tete zong hi ka rak ṭial ko asinain ka rel duh ti lai lo. Siasal nih cun pakhatnak ah siasal nih cun lung pei donghter cu. Sex kong ah zeitluk in hlawhhlang nu he Thailand ah zarhkhat bak an i vai i nuam ning ti hmanh hna seh. An i nuamh khawh chung i nuam hna seh. An kir bak khan a dih in lung a dong. Siasal nih lung a donghter. Lung donghtertu a si tikhin kan ngol lai ma ngol duh awk phun khi ma a si ti fawn hlah. Korin cakuat chungah fiang tein Korin cakuat 12 chungah hin siasal nih cun mi hi a kan lem i a kan uk e a ti ṭhan fawn. Ka lung a ka dongh tuk ko hi thil nih hin kan ti bu hin mei hi lau ka sa nih hin cun mei hi hlawhhlang nu nih hin cun Ka lung a ka dongh tuk ko kan ti buin cu bantuk siasal nih cun mi hi a lem i a uk e a ti, a kal hnawh ṭhan ko e a ti. Cun mi a hrawh a ti. Jeremiah chungah Salm chungah tampi kan rel khawh. Mi hi lung a donghter tuk, nuamhnak ding a pek kho lo, asinain mi hi a uk tuk i mi hi a lem tuk. Cun mi hi a hrawh e a ti. Mi pakhat a hrawh tikah a hrawh chihmi thil zong an tam tuk a ti. A hrawh chihmi thil a tam tuk. Nihin Lai miphun kan sining hrimhrim a fiang ko ti. Lai miphun cu kan i ṭhit tik zongah hin tahchunhnak ah Laura pa nih a ka ṭhit. Keimah lawng a ka ṭhit ti lo. Ka nu he ka pa he ka unau ka ṭhit chih dih si ko. Chungkhat cil ah cingla rualchan vialte ṭhit chih dih si ko. Khan na kan ṭhit ti si Cinzah phun dihlak te khan ṭhit dih si ko. Arsa kan thah ti bak kha si ko sa i i ṭhit dih kha si ko. Kan i tel dih hna. Tikah keimah pumpak nih ka tuahmi thil te nih khan ka nu le ka pa kha a hrawh chih hna, thinlung a hrawh chih, ka u ka nau a hrawh chih hna, ka chungkhat salo cingla rualchan Khrihfabu pakhat sinak i hrawmnak chung cu Lai miphun ah hin cun a fiang kho tuk ko ka ti. Kan i hrawm tuk tik hna hin kan i hrawm tuk hna i Tertullian nih biaknak lei hruaitu pakhat nih zumtu hna an rak i hrawm tuk tikah hin ti lamkaltu chung kan hmumi Khrihfabu ka ti. An rak i hrawm tuk hna i zeizong vialte hi an i hrawm dih hna i ti kha ti kan mi nih aw te ni sawh hna kan i hrawm ti tik hin kan nupi le kan pasal le dah ti lo hi cu a dang hi kan i hrawm kan ti duhnak si ti. Kan nupi le kan pasal le kan i hrawm lo lawng si cu mu. Laimi kan i hrawm bak hna cu. Kan hnu le khan ti nuar kan tlawng. Laitlang na ka hmuh ti lomi ka ka theih ti lomi sining te pen in i hrawm hi ti zei zei dah hi ti. Khualin te inn ka ṭhut lio khan nang na rak lut i ai cite nan ngei ma na rak ti hna ti si. Mah khan na chuak tlawmpal ah Mary a rak lut i ai hre te nan ngei ma ti rak ti hna. Nan i hrawm dih rih hi ta kannih cu kan i hrawm ti ṭung lo kan ti khan. Cawhnuk nan ngei ma chiti nan ngei ma kan ti caan tete hi tam tak ve lo kan i ti kan mi kan i hrawm hna kha bantuk tete tiang hmanh kha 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 kan i dawtnak le kan i lawmhnak le kan i hrawmnak tete cu si ti i a fiang kho taktak lai miphun sining hin cun maw Siasal ti phaisa a biapi bik ah ka chia lo tiah kan hmurka nih dawhnak in ti theih awk, ngaih awk aa dawhnak in kan hei chim ti ko usih. I check kan hau peng ko ka tinak cu kan biakinn chung i kan thawhlawm zong hi i check bak hi kan hau. Phunphun kan pa zong in kan cawnpiak cawnpiak ṭha ṭha tampi kan theih. Hi chung zong ah hin tahchunhnak ah nihin Euro i kan chim si cun sawm nga ca khi sawm nga ca khi zeitluk in dah Dawr kan kal ah, Aldi kan kal ah ti hei ti ko si maw thil kan cawk ah hmet ruat sawm na ca nih khin tu zing zong la pa kan i ceih thil pia hra pia bul an kai dih sawm an nih khin thil khi fim tlak khi a caw ti lo sinain sawm na ca khi thawhlawm bawm ah thlang hnik hmenh a ngan tuk le na thla kha lai lo i check kan hau ko. Sawma ca kha kan thlak lai ma ka ti duhnak si lo. Phaisa hman kan thiamnak ding kong ah khan kan hmuhnak le kan hmannak ding i kan ruah herhnak kong te kha chim duhmi kha si. Tu zong hi kan rat pa khan 70% ti bak hi cu nu cu kan dit tha a zuang dih cang. Tu zong hi ka hei ka hei le kan rat pa zong khan hi kan vun i ceih hna i ah phaisa hman thiamnak kong ti khi vun i ceih i ti lettuet vun sin hau vun ti i ka hrawng vun i chawh i phaisa kan ba le sing khan kul cio vun la sale tuahnak hrawng i chawh i phaisa hman thiamnak kha kuin sin in nu pawl vun kal hna usih a ṭha ngai hnga cu mu kun kam ṭin hna seh ti mah khan workshop phun khin va kal thil va cak i phaisa hman thiam ning kong na kir ṭhan cun nikhat lawng kan tuahpi tik cun kan ti kho ti lo cu mu caan kha dih cang Ni hnu hmai le cu ni hnih ni thum deuh khan kan tuah hna lai kui sin bak thil cawk nu hodah kul hin hodah a caw zeidah a thiam ding zeidah a caw timi kha nu panga kun na thim hna lai i nihin ah hin saduhthah a tling dih lo group kan i ṭhen thiam rih lo hmai kum kan i ton tikah cun hi nakin a ṭha chinchin lai group kan i ṭhen hna lai i Group kan i ṭhen lai. nu group, pa group, mino group, ngakchia group maw mah khan a chekhan bak khan kan duhmi kausin kha kan i hal cia hna lai i kan i ruahṭi hna lai. Kha bak khan workshop kan tuah hna lai. Kha phaisa nan thiam kong si ahcun siseh phaisa kan kan hmannak hin Pathian sunparnak lam seh. Phaisa kan hmannak hin kan nunnak ah Pathian nih kan a pennak tlung seh ti kan duh ko. Phaisa 20 cio hruaitu panga thil an caw lai, zeidah na chuahpi an i zoh hna lai, hodah an pek hna lai, kha bantuk tete tiang kan tuah te hna lai i hinak hin nuam chinchin te lai ma cu i ngaih cia ko hna usih. Cucaah cun phaisa kong zong hin kei cu phaisa a biapi bik ka chia lo. Kan timi ah hin kan a chim kan chimmi nain ti kan nunnak ti tu i chak ko hna seh tuzing ah kan theihmi toidor nun kei cu mi a ti ngam ding pei ka si lo hi hi kong ah hin pei ka rak bau tuk hi timi i hngalh khawhnak te tu kha Bawipa nih kan zaangfah seh. Kan thinlung tu ah khan zeitluk in dah ka cham a bau i zeitluk in dah Bawipa bawmhnak ka herh i zeitluk in dah Thiang Thlarau fimchimhnak ka herh i zeitluk in dah Thiang Thlarau lamhruainak lungpemternak fianternak ka herh i timi te tu kha rak i thei hram ko hna usih. Zeicahtiah cun ka chim cang bantukin kan thinlung nih a tlaihchan bikmi te kha kan biakmi hi a rak si, a rak si sual ko. Leng pavuah pin Khrihfa si, zumtu si, i pekchanh, i pumpek, thabak ngai ko i thinlung in nunnak in zeidang pi rak biak i kan nunnak zongah ni ceunak langhnak zeihmanh um lo i tlannak zeihmanh um lo i kan nunnak a ceumi zong nih mi kha a kah khawh hna lo i kan nunnak a ceumi zong nih kan pasal le kha a kah khawh hna lo i kan nupi le kha a kah khawh hna lo i kan fale kha a kah khawh hna lo, Khrihfabu pawng a kah khawh hna lo a si ah khan cun kan nunnak te cu ka rak i check i toidornak he Bawipa ka bawm ko ti te kha kan rian ngan rak si ko seh. I kha kan thinlung nih hin kan tlaihchan bikmi thil ka ti tikah hin thinlung nih thil pakhat kha a tlaihchan tuk a si ahcun zeidah a rak cang ti si ahcun kan thinlung ah khan hmunhma kha um ti lo. Ka thinlung nih phaisa a tlaihchan bik cang a si ahcun ka thinlung chungah khan Pathian umnak kha um ti lo. Ka thinlung ah khan ka nunnak ah khan a ṭhawnnak kha a der cang. Cun ka duh bikmi ning khan ka nunnak i ka biakmi Pathian kha ka cawnter cang. Hi kan hal hi ka tuah caah cutin siseh, hihi ca hitin siseh ti roro khan kanmah kan duh ning khan kan biakmi Pathian kha kan cawlter cang, kan hal cang, kan au cang, kan ṭap cang. Ziah hi tluk i si ko nain hitin a si lo timi a um cang. Thah bare a thei. Nunnemnak, toidornak, i dinhnak, daihnak a um kho ti lo. I kha vialte kha rak i fiang ko hna usih. Cun siasal biaknak nih lung a hraw, lung a donghter vialte cu he aa ralkah cun siasal kan biak lo tikah siasal kan biak lo a si ahcun hi Salm chungah tampi kan rel, Johan thawngṭha pariat chung zongah kan rel, Galati chung zongah kan rel i a kan luatter zungzal lai a ti. Cun a kan luatter lai a ti. Cun a kan ṭhanter lai. Nunnak hi aa lawmh a si ahcun a luat, a luat a si cun a ṭhang cang. Nihin ah hin Laimi hika kan um tikah hin kan ṭhan hi ka hmuh. Kaa lawm taktak. A kut a ke a ṭhangmi kan um maw? Chim duhmi cu kan ṭhannak a hmuh tikah lawm taktak. Kaa lawm tuk hi ning tein ṭhang thluahmah hna usih. Nu le pa kan si tikah a ṭhang lomi fale he zeitluk in dah kan rian theih. Kan fale ṭhan lo cu chim lo rawl an duh lo hmanh ah zeitluk in dah kan rian theih. Atu ah khan mah Chin nih khan cungṭha kha rawl a pek. Rawl a duh lomi te kha a siam lo, apple ma duh deuh hnga, zil ma duh deuh hnga, bio hi ma duh deuh hnga, eh a pek. Nu le dawtnak. Kan fale nih rawl an duh lo ah zeitluk in dah kan rian theih. Zeitluk in dah kan phan. Kan fale an ṭhan lo tikah zeitluk in dah an phan. Ṭhan lo cu chim lo an der deuh an thau deuh kong khan nu le pa zeitluk in dah kan sia an lo. Kha bantuk khan vancung khua i ummi kan pa cu nihin ni a fa a simi Pathian fa a simi hna kan nunnak ah hin ṭhan lo pi kan ummi hi cu Pathian nih a kan duhpiak hrimhrim lo. Cucaah cun nihin ah hin kan sinah hin rawl a kan pek. Pakhat hnu khat rak thlah hna. Thlarau rawl a kan pek, nunnak rawl a kan pek. Ṭhang hna seh ti a kan duh. Pekchanh kong ah ṭhang hna seh ti a kan duh. Amah hngalhnak kong ah ṭhang hna seh ti a kan duh. Nun. Nuncan ziaza ṭhang hna seh ti kan duh. Fimnak lei ṭhang hna seh ti kan duh. A phunphun in nihin ni ah sia ruang hmang in Sia Peter hmang in nihin ni ah Bawipa nih rawl a kan pek. Cucaah cun ṭhen kha zumtu a simi, Pathian fa, fa a simi, a nungmi Khrih Thlarau nih a umpimi hna cu kan ṭhen ding kha kan i batmi kha a si ko. Ṭhen loin a ummi kha cu ti a ṭhang ti lomi thil cu thingkung cu a thimi kha a si. A ṭhang ti lomi cu a cengmi a si, a ṭhang ti lomi. Cucaah cun nihin ah Bawipa nih a kan zaangfah i hi sining kan phan tu ah ka biathawknak ka chim bantukin nihin i hi bantuk tonnak kan ngeih khawhmi zong hi kan ṭhannak a ṭhangmi kan si timi kan hmuhnak kar khat kan hlannak te kha si. Hi pin lei zong hin kar hnih kar thum in hlang ring hna usih Bawipa sunparnak langhtertu ni bang in tlakmi cangmi Laimi si hna usih tiin nihin ah ka bia ka donghter nan dihlak cungah tampi kaa lawm. Bawlung chuih kan zoh tikah khin keimah hmanh nih khin bawlung a chuih bal lomi a thiam lomi nih hin Ronaldo nih khan khi ti khin chuih selaw cu a goal bak hnga hei ti bantuk. Ee khi zawn nih cun Messi aa palh hei ti kha kan rak thei ngai cu mu. Kha kha bawlung ka chuih ka zoh bak hin ka lung a um peng. Eh mi hmai ka dir tikah hin bia ka chim tikah hin eh kha a ka zohtu nih peng rak theih deuh lai ti kha i ka innchungkhar kha ka pumpak nunnak ah nan hmuh lomi thil tampi nih nan hmai ai ka chimmi hi co ka duh vemi ka ham vemi thil chuak a si. Germany ummi Lai miphun, Lai miphun vialte caah ka duhmi, ka halmi, ka hammi thluachuak a si ti zong kha vun chim chih ka duh. Thla kan cam piak ve kan innchungkhar kha tein Thlarau ah pumkhat sinak a comi Bawipa hmanmi innchungkhar si khawhnak, Lai miphun ca zongah a ṭhahnem vemi si khawhnak, nihin ni ah cawnpiaktu dirhmun in ka sawmmi ca zong kaa lawm tuk i kan chim khawhmi, kan rel khawhmi Bawipa sinin a si. Hi vialte hi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thlaw kan chuahpiak hram seh.